Assalamualaikum. Bertemu lagi dengan Habib Betawi dalam Betawi Punya Cerita. Masih menceritakan Kong Sanip yang kemarin dia jadi korban atau kagak karena berantem sama bininya. Tapi alhamdulillah akhirnya Kong Sanip bisa korban. Rencananya sih mau beli sapi, tapi karena sapi harganya mahal, hampir 30 juta, walaupun nggak ada mahal buat korban, akhirnya Kong Sanip cuma bisa beli kambing karena duitnya cuma ada 2.300.000. Akhirnya dia ke pasar kambing, dia beli kambing harga 2 juta. Saat dibayar transaksi kambing, duit yang 300.000 jatuh. Nggak tahu diri tuh kambing makan tuh duit yang 300.000. Kong Sanip kebingungan. Akhirnya kata tukang kambing, "Kong, kalau ini duit 300.000 mau keluar, engkong kan udah bayar 2 juta. Nah, engkong bawa aja deh, cariin kopi, minumin kopi. Ntar engkong tepok-tepok pantatnya. Ya mudah-mudahan keluar itu duit." Kong Sanip percaya, dibawa pulang kambingnya yang harga 2 juta, duit yang 300 seile-ilenya, buat ongkos habis dimakan tuh kambing di jalan kaki. Nggak lama dituntun tuh kambing sampai ke warung Aji Diding. Sampai warung Aji Diding, itu kambing diminumin kopi, dia pesen sama Aji Diding. Aji Diding keheranan, mesen kopi buat kambing. Aji Diding liatin aja. Nah, Kong Sanip setelah dapat tuh kopi diminumin tuh kambing. Habis diminumin, ditepok-tepok pantat tuh kambing. Tuh kambing muntah keluar 100.000. Girang banget tuh Kong Sanip. Aji Diding lihat, dia jadi kepo. Dia teriak, "Kong, gimana kalau kambing nih hanya hargain 2 juta?" Kata Kong Sanip, "Kagak dijual." Kong Sanip lanjutin lagi, minumin lagi kopi, ditepok-tepok pantat kambing, keluar 100.000 lagi. Makin girang tuh Kong Sanip, udah balik duitnya 200.000. Aji Diding yang lihat teriak lagi, "Kong, gimana kalau anda bayarin dah 15 juta? Kagak, kata Kong Sanip, kagak gue jual. Kong Sanip minumin lagi, ditepok-tepok pantat kambing, keluar lagi 100.000. Girang banget Kong Sanip, duitnya kembali lagi. Alhamdulillah, jadi buat ongkos pulang. Aji Diding yang lihat, "Gini deh Kong, ini udah harga terakhir. Gimana aneh beli 40 juta? Kong Sanip teriak, "Deal!" Jadi akhir transaksi selesai, kambing dibeli sama Aji Diding seharga 40 juta. Kegirangan Kong Sanip, tuntun ya, dibawa duit 40 juta ya, ame duit 300.000 buat ongkos pulang dah Kong Sanip. Akhirnya Kong Sanip mampir ke tukang sampi, dibeli ya sampi harga 30 juta. Jadi korban niat kambing karena niatnya baik, bisa korbannya sapi. Alhamdulillah. Beli kambing, korbannya sampi. Duit masih ada sisa 10 juta, disumbangin ke panti asuhan, disumbangin sebagian lagi ke majelis-majelis taklim ke anak yatim. Nah, selesai sudah Kong Sanip. Pagi hari dia enak ngopi, dilihat berita ternyata Aji Diding ditangkap polisi. Kenapa? Karena matiin kambingnya ditendang-tendang sampai mati. Nah, begitulah saudara-saudara ya. Nasihat di cerita ini lihat di deskripsi agar kita tahu hikmah di balik cerita Betawi Punya Cerita. Itu saja. Jangan lupa selalu saksikan konten-konten yang mengandung hikmah dari Betawi Punya Cerita. Jangan lupa subrek, subrek, subrek agar selalu mendapat, dan loncengnya bunyiin ting tong ting tong agar dapat pengetahuan atau pemberitahuan dari channel Habib Betawi. Assalamualaikum.